Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahid daimil ihsan alladzi tajalla ala khalqihi birahmatil wasi'ah wa ala awliyaihi bisyuhudi wal iqan alladzi an'ama ala ibadihi bil anbiya'i wal kutubi wal furqan alladzi fatahal quluba bil ulumi wal fuhumi wal arfan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi adnan al-insanil kamil qutbi dairatil wujudi wan nuril ladzi minhun ba'atsat al-akwan sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi alladzina ghasu biharil ma'ani wal bayan wa jami'i sadatina al-awliya ulil manaqib wa khususina sayyidina al-imam al-ghaus al-syekh Muhammad bin Abdul Karim bin Al-Hasan bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Abdillah Al-Madani As-Samman hafidillahu ma'ala qabrih sahaibi ar-rahmati war-ridwan amma ba'. Alhamdulillah di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita yang mana malam hari ini membacakan manaqib ya Guru Dato Kolampayan. Kalaunya di bulan Syawal itu hari meninggalnya Dato Kolampayan. Nah, bulan Dzulhijjah ini adalah haulnya Syekh Saman Guru Dato Kolampayan. Kenapa jadi Syekh Saman ini dihauli? Karena sidin Guru Dato Kolampayan gitu. Mungkin ini salah satu guru terdekat, guru yang paling banyak memberikan pengaruh kepada Dato Kolampayan. Kalau ditanya apakah Guru Dato Kolampayan Syekh Saman aja, ada pasti banyak, ratusan, banyak benar ratusan. Nah cuma kalau ditanya guru paling dekat, nah besar kemungkinan adalah Syekh Saman ini gitu. Karena memang orang-orang alim itu ada guru yang lebih dekat, kayak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu salah satu guru terdekat beliau yaitu Imam Malik gitu. Walaupun beliau sangat dekat dengan Imam Malik, cuma masing-masing membuat mazhab tersendiri. Nah gitu. Jadi kada mesti sama lawan guru, bisa aja belainan. Dato Kolampayan ini sama. Nah, dan sebenarnya Dato Kolampayan lawan Syekh Saman ini lebih tua Dato Kolampayan beberapa tahun. Lebih tua Dato Kolampayan beberapa tahun. Jadi dipadahkan seumuran kurang lebih aja. Cuma sebujurnya lebih tua Dato Kolampayan daripada Syekh Saman. Cuma dalam ilmu bisa aja tetuha murid. Karena masalah kealiman itu kada kawa diukur lawan umur. Wah ini itu ada salah satu syekh di Mesir, Syekh Al-Azhar, ngaran sidin Syekh Usamah. Kau aja ketik di Google Syekh Usamah keluar tuh. Sidin tuh masih anom paling 38, 39 atau 40, 41, 42 lah sih. Tapi ujar apa ulama-ulama apakah umur sidin anom ilmunya tuha gitu. Karena sangat alim gitu. Nah, di dalam Al-Quran itu disebutkan faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Jadi kisah itu disuruh diceritakan supaya la'allahum yatafakkarun, supaya mereka berpikir. Nah, kalau kita tanya kenapa jadi Syekh Saman ini adalah salah satu tokoh yang luar biasa, karena memang Syekh Saman ini selain guru Dato Kolampayan, ilmu beliau juga luar biasa. Nah, dan yang banyak kada tahu dari kita adalah kitab-kitab karangan Syekh Saman gitu. Biasanya ulun yakin benar bila kita mendengar manaqib Syekh Saman itu kisah karamat sidin aja, kada ada kisah kitab-kitabnya gitu. Kalaunya Dato Kolampayan itu malah agak belainan. Kalaunya kita disuruh menyebutkan kitab Dato Kolampayan Sabilal Muhtadin itu pasti sudah tahu kayak itu. Selain kitab sidin itu yang lain itu ada ngarannya Kitabun Nikah, itu tipis saja di pasar ada berjualan tipis saja. Lalu ada Kitabul Faraid, lalu ada ngarannya lagi kitab tasawuf Kanzul Ma'rifah gitu. Lalu yang kalaunya banyak juga dijual di pasar itu ngaran kitabnya Tuhfatur Raghibin, ini tentang kitab tauhid, itu nyaman. Cuma kalaunya disebutkan Syekh Saman kitab sidin banyak ada tahu kayak itu. Padahal sidin banyak bisi kitab, beberapa kitab itu. Nah,
Jadi di seluruh dunia, nah itu seluruh dunia ini ada beberapa ulama yang mengisahkan Syekh Saman. Kalau yang sampai di wadah kita ya nang rancak dibaca manakib itu je sebuting. Sebujurannya banyak ulama yang mengisahkan Syekh Saman ini. Jadi kada seikong, cuman yang sampai di wadah kita, yang banyak dibaca wadah kita ya kitab nang rancak toh. Itu yang bahasa Melayu. Nah, sebujurnya banyak ulamanya yang menyebutkan. Salah satunya adalah Syekh Muhammad Khalil bin Ali Al-Muradi. Ini Sidin menyebutkan dalam kitab Sidin Silqud Durar halaman 75. Ini dikutip oleh salah satu syekh dari Indonesia, ngarannya Syekh Abdul Hamid Kudus, orang Kudus. Kudus itu di Jawa Tengah. Nah, dalam kitab Futuhat Al-Qudusiyah, jadi ujar Syekh Muradi ini, Syekh Saman itu siapa gerang? Nah, ujar Sidin lah. Syekh Saman itu adalah Muhammad As-Samman bin Abdul Karim Al-Banani Al-Madani Asy-Syafi'i Asy-Syahir bis-Samman Asy-Syekh As-Saleh As-Sufi Al-Auhad Al-Bari Al-Kamil Al-Alim Al-Mursyid Al-Muslik Al-Murabbi Abu Abdullah Qutbuddin. Muhammad Saman ini satu Al-Madani, orang Madinah, lalu Asy-Syafi'i, mazhabnya Syafi'i, terkenal dengan As-Saman Syekh Saleh As-Sufi. Sufi itu artinya tokoh tasawuf, ahli sufi, tasawuf. Nah, Datuk Kalampayan itu ahli sufi juga. Lalu pulang Al-Mursyid. Nah, jadi mursyid. Jadi kalaunya dalam ilmu tasawuf itu. Dalam ilmu tasawuf itu ada pembahasan ngarannya ilmu tarekat. Nah, di dalam tarekat itu ada ngarannya mursyid. Itu guru, murabi mursyid ya. Nah, toh. Nah, yang yang dibimbing itu ngarannya murid. Bisa jadi istilah bahasa Indonesia murid itu dari itu. Kalaunya mahasiswa itu ngarannya tolib, penuntut ilmu itu tolibul ilmi. Apa beda antara murid lawan tolibul ilmi ini dalam bahasa Arab? Kalaunya tolib itu, nah kayak kita nih, ini lagi belajar, tolib ngarannya. Yang mengajar bisa mualim, bisa mudaris, bisa ustad. Itu. Nah, itu tolib biasa. Tapi kalaunya sudah murid, itu ngarannya gurunya murabi atau mursyid tadi, itu dasar membimbing suluk. Nah, ya itu juru orang sampainya harus ada pembimbingnya itu. Nabi Muhammad waktu Isra dan Mi'raj, siapa mursyid Sidin yang membimbing Sidin bujur-bujur? Malaikat Jibril. Nama ngawane, nama madahiyakan. Nah, itu. Jadi bujur-bujur memadahiyakan itu. Seberatan orang pastilah bisian mursyid, ada pasti. Karena bilanya orang bertarikat itu ketat amalan-amalannya, ketat macam-macam. Itu. Nah, Syekh Saman ini lahir di kota Madinah Al-Munawwarah tahun 130 Hijriah. 1130 Hijriah. Kita hari ini 1443 Hijriah. Terakhir nih, bulan terakhir nih. Stumat lagi tahun baru, kayaknya tanggal 30 Juli. Nah, itu kemungkinan 1 Hijriah 1444 Hijriah. Berarti ada sekitar 300 tahunan selisih kita lawan Syekh Saman. Wa nasya'a biha wa qara'a wa akhadha 'ani Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Jadi Syekh Saman ini lahir di Madinah, ganal di Madinah dan belajar di Madinah. Alimnya di Madinah juga itu. Dan guru Sidin itu salah satunya adalah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Jadi Datuk Kalampayan ini belajar lawan Syekh Saman, dan Datuk Kalampayan belajar juga lawan Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Itu. Syekh Saman belajar juga lawan Syekh Sulaiman Al-Qurdi. Jadi kalau nya digarisakan tuh kayak ini, nah, misalnya Datuk Kalampayan di sini Syekh Saman. Nah, jadi Datuk Kalampayan tuh kayak ke sini belajar, Syekh Sulaiman Al-Qurdinya di sini misalnya lah. Jadi Datuk Kalampayan ke Syekh Saman belajar, ke Syekh Sulaiman Al-Qurdi belajar juga. Syekh Saman belajar lawan Syekh Sulaiman Qurdi. Kayak itu. Dalam dunia menuntut ilmu rancaknya yang kayak itu. Yang bahari guru karena belajar, bisa juga belajar lawan kawan kan. Kayak Imam Syafi'i itu, Imam Syafi'i misalnya di sini nih. Imam Syafi'i ini belajar lawan Imam Malik. Imam Syafi'i di sini belajar Imam Malik juga. Nah, Imam Syafi'i ini bisi murid ngarannya Imam Ahmad bin Hambal, pendiri mazhab Hambali. Sampai situ aja kah ada.
Jadi Imam Syafi'i ini selain belajar lawan Imam Malik, Sidin belajar juga lawan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Nah, penaya akan dia panahnya lah. Misalnya Imam Syafi'i di sini, guru Sidin Imam Malik. Sidin itu berguru juga lawan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Siapa Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani? Sidin ini adalah murid Imam Abu Hanifah atau pendiri mazhab Hanafi. Itu ini misalnya Imam Abu Hanifah ketua nih. Nah, jadi Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ini Sidin belajar lawan Imam Abu Hanifah, lawan belajar juga lawan Imam Malik. Belajar juga lawan Imam Malik. Nah, itu. Jadi belajarnya kayak teputar-putar situ. Ujung-ujungnya kayaknya ya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang bujuran ulama kayak itu. Ketika ditakoni gurunya siapa, guru ikam siapa. Nah itu kalau dilacak. Jadi kan ada istilah Ustadz karbitan instan langsung jadi itu ada karena pasti berguru dan memang harus kayak itu. Jadi bilangnya ada Ustadz alim melihat di YouTube. Nah itu kadakawa jadi jaminan. Nah itu bahasanya itu. Nazilul Madinah Munawwarah wa faqihul Aqtar al-Hijaziyah. Jadi Sidin ini belajar bihmat lawan Syekh Sulaiman Al-Qurdi. Nah itu di Madinah dan belajar fikih lawan Sidin juga. Apa ngarannya nih? Wa akhadhat tariqatul khalwatiyah anis Sayyid Mustafa bin Kamal ad-Din Al-Bakri. Jadi guru fikih Syekh Seman ini yaitu Syekh Sulaiman Al-Qurdi. Jadi apa ngarannya Datuk Lampayan itu pernah bertakun lawan Syekh Sulaiman Al-Qurdi tentang masalah zakat. Ujar Sidin di kerajaan Banjar ini menariki pajak, kada menariki zakat. Nah itu cuma jawabannya kada tahu anunya salinannya tuh kada tahu kisahnya jawabannya kayak apa. Jawaban Syekh Sulaiman Al-Qurdi cuma Datuk Lampayan itu pernah bertakun kayak itu karena kerajaan Banjar ini di tahun itu antara tahun 1700-an sampai 1740-an kerajaan Banjar ini adalah salah satu pusat perdagangan dunia kayak itu. Jadi buan Belanda datangan ke sini. Jadi pelabuhan Trisakti itu nah dulu. Mungkin kada Trisakti Bang maunya di pelabuhan situ nah. Entah di Kuin kah itu. Itu internasional. Jadi buhan Belanda waktu itu belum menjajah Bujur, masih berjualannya lagi. Belanda datangan, Inggris datangan, Spanyol datangan, Cina datangan gitu. Jadi mulai tahun itu tuh sudah sugih. Lada tuh nah, kita sudah berjualan dan sugih benar. Kerajaan Banjar itu lagi sugih. Datuk Lampayan tuh waktu belajar batakon lawan Syekh Sulaiman nih. Kerajaan ini jar memutiki pajak aja, zakatnya nih kada tahu gitu. Nah itu pernah itu ada Datuk Lampayan batakon. Datuk Lampayan mungkin belajar fikih lawan Syekh Sulaiman Qurdi. Syekh Saman belajar fikih lawan Syekh Sulaiman Qurdi juga. Selain itu, Syekh Saman ini mengambil tarekat, berarti tasawuf nih. Tarekat ini lawan guru Sidin yang lain, ngarannya Sayyid Mustafa bin Kamaluddin Al-Bakri. Sayyid Mustafa bin Kamaluddin Al-Bakri. Mustafa Al-Bakri biasanya kayak itu. Nah, mengambil tarekat ngarannya tarekat Khalwatiyah. Syekh Saman ini tarekat Samaniyah, lah wadah kita terkenal Samaniyah. Ada yang terkenal wadah kita juga Tijaniyah, ada Naqsyabandiyah, ada macam-macam. Nah, Syekh Saman ini mengambil tarekat Khalwatiyah lawan Sayyid Mustafa Al-Bakri. Sudahlah sampai situ. Nah, lalu ujar Masya Syekh Muradi tadi, Syekh Saman ini apa gerang? Wa qama ala wadhaifil wirat wal azkar wal irsyad wat taslik fi darihi allati kana yaskunuha wa hiya daru sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu wa ta'arrafa bil madrasati sinjariyah wa hiya mustamilatun ala hajarin katsiratin kana fi waqtihi yanzilu fiha al-ghuraba wal waridun 'alal madinati minal afaq. Jadi kayak ini Syekh Saman ini nah. Sidinnya asli orang Madinah.
istilahnya KTP Madinah kayak itu, asli orang lokal. Dan di rumah Sidin yang diami Sidi gitu, jak ibarat tuh membuka pesantren, mungkin kadang pesantren ganal, pokoknya di rumah itu nah. Di Jawa tuh banyak yang kayak itu, ya udah kita tapi banyak. Maksudnya tuh kayak ini, di Jawa tuh banyak yang misalnya Habib, rumah Sidin ganal, ada santrinya beberapa ikong, nah itu. Kalau nya di Hadramaut itu yang ribet. Jadi rumah Sidin mungkin ada beberapa santri, ada banyak itu. Nah, wah ini sudah banyak yang orang kita ke Hadramaut, kada ada Habib Umar ada, tapi karibak yang Habib kayak itu nah, yang mengasuhnya. Syekh Saman ini kayak itu. Jadi di rumah Sidin ini ada santri-santri yang di rumah Sidin itu belajarnya 24 jam. Selajur Sidin lajari tarekat tadi. Jadi belajarnya itu fokus benar. Nah, dan yang Sidin diami itu adalah rumah pedatuan Sidin, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, dan dikenal anu Sidin tadi itu Madrasah Sanjariyah ngarannya, Madrasah Sanjariyah. Kada tahu lah berapa yang santrinya kayak itu, kada tahu. Kada dapat catatannya. Dan rumah Sidin itu ganal. Kamar-kamarnya banyak. Jadi bilanya ada orang jauh, kada ada tempat bermalam, di Sidin itu tempat bermalam. Amun zaman dahulu kita masih zaman dahulu kayak itu nah. Amun ada keluarga atau siapa tempat bermalam di rumah anu jarna itu masih ramai lagi. Mungkin karena bila pas Saul di Sokompol bisa kayak itu juga. Ada rumah ganal di malam meja nah kayak itu. Namun Sidin ini dasar rumahnya disediakan gasan orang-orang jauh nang ada tahu begana di mana, hotel kan ada. Nah, bermalam ada Sidin mau. Makanya itu jadi tradisi ulama-ulama tuh nah, rumah Sidin ganal itu pertama gasan majelis itu kawa, mbah itu bilanya ada orang 40 malam kawa gitu. Bilanya kita lihat tradisi ulama-ulama bahari itu nah, nya ada yang sansaran itu 40 malam gitu. 40 malam gitu. Jadi rumah itu terbuka 24 jam. Lalu pulang wali sahibi tarjamah nazmun wa nasar. Famin nazmihi qasidah fi tawassul min bahrir rajas tuqra'u khalfar rawatib. Nah, Syekh Saman ini selain sebagai ulama, Sidin ini banyak tulisan-tulisan ya, jar ulum tadi, banyak tulisan-tulisan. Kan baca beberapa buting. Nah, seperempat jam dah. Ada keresahan. Nah, kalau pindah ada sambat. Jadi Syekh Saman ini sebelum membikin tarekat Samaniyah, Sidin sudah ada ijazah tarekat. 1 tadi Khalwatiyah, 2 Qadariyah, 3 Junaidiyah, 4 Naqsyabandiyah, 5 Syadziliyah, 6 Alawiyah. Alawiyah ini biasanya pun Habib. Nah itu ulun ada dapat bocoran, bujur kadanya ulun ada tahu, belum ngecek lagi. Guru bah itu yang Alawiyah nih. Ada Anfasiyah, Asma'iyah, mungkin ada yang lain. Anggap 8 aja. Nah, lalu yang 8 ini Sidin ramo, lalu Sidin maulah tarekat hanyar, ngarannya tarekat Samaniyah. Jadi bisa jadi gabungan itu semua. Jadi misalnya ada pertanyaan, tuha tarekat Samaniyah kah, tuha tarekat misalnya Syadziliyah. Jelas tuha tarekat Syadziliyah karena terduli diulah kayak itu. Jadi gabungan yang tadi lawan yang lain, Syekh Saman maulah pulang tarekat hanyar, ulahan Sidin ngaran tarekat Samaniyah nah itu. Nah, murid-murid Sidin yang membawa ke kampung masing-masing. Salah satunya yang membawa ke kampung ini adalah Datuk Kalampayan. Makanya yang tahambur di wadah kita tarekat Samaniyah. Kenapa Syadziliyah wadah kita sedikit? Nah, karena gurunya tuan guru wadah kita paling gana adalah Datuk Kalampayan dan Sidin tarekat Samaniyah. Kalau seandainya misalnya Datuk Kalampayan ini lebih condongnya ke tarekat Syadziliyah, bisa jadi di wadah kita lebih terkenal tarekat Syadziliyah. Nah, itu kan kayak itu rumusannya tenang. Di tempat lain Bang. Nah, murid Syekh Saman ini ada juga selain di Indonesia. Jadi tarekat Samaniyah ini bisa jadi kita misalnya bertarekat Samaniyah nih, bisa jadi di daerah Afrika ketemu junang sama persis. Maka kada bakawan, kada bakula. Nah, itu bisa pedatuannya
bahari murid Syekh Saman juga membawa tarekat Samaniyah itu. Cuma ada dapang lah yang berhitung tarekat Samaniyah ini seberapa banyak itu nah. Cuma memang di wadah kita itu dasar banyak karena ya guru bubuhan kita di Indonesia. Sudah. Nah, lalu nih beberapa karangan Syekh Saman ulun bacakan lah nih. Ulun yakin membaca pas manakib lain bisa ada dibacakan ini. Beberapa nah. Jadi kalaunya Habib Ali pengarang kitab Simtud Duror, nih kan kita Maulid Rancak kita baca ada ngarannya Simtud Duror atau Maulid Al-Habsyi. Ada ngarannya Barjanzi, ada Syaraful Anam, ada Maulid Azab. Syekh Saman yang hanyarnya ada juga biasanya buhan Tarim buhan Hadramaut Bang. Apa nih Maulid Habib Umar. Nah itu. Syekh Saman ini sebujurnya maulah juga. Ngarannya apa? Al-Maulid An-Nabawi Asy-Syarif. Cuma udah kita ada terkenal. Ulun bacakanlah rawinya sedikit aja. Hamdan liman atla'a min matali'al ghuyubi tawali anwaril Muhammadiyah wa abraza fi alami zuhuri asyi'ataha fastanarat bihal aqwanu ad-dunyawiyyatu wal ukhrawiyyah wa syukran liman dabbaja afwaha ahadi bi andiyatil mahafil wal masyahid bi anwari mahbubihi fi masajidis suudi wa sairil ma'ahid. Itu sebagiannya aja. Banyak lagi, banyak. Bang yang jedanya apa ya rapnya kah? Allahumma shalli ala Muhammad nah itunya kayak ini bunyinya adalah ya rabbi shalli ala alladzi laulahuma kanal wujudu bi asrihi mawjuda tahal ladzi khassas tahu bi mahasina sulibal karimu biha wahima hauda Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Nah itu ini banyak karena rawinya sampai 14 buting dan ditutup pakai doa. Nah itu doanya ulun bacakan 2 baris. Nah hadza wa basu hadis maulidi sayyidina Muhammadin la taqillu min sahhi muznihi al asma walakin minat tatwili kallatil himamu wa qallal intifa. Nah itu salah satu doanya. Sudah tuh yang maulid sidin. Adakah lagi yang lain? Ada lagi. Nah, kumpulan wirid sidin ada juga. Salah satunya adalah ini yang wirid Ighatsatul Lahafan. Ngaran kitabnya adalah Ighatsatul Lahafan wa mu'nisil walhan fi muhimmatit tariq ila ahli tahqiq. Nah itu ngaran kitabnya panjang. Belum bacakan sedikit ya. Al-babul awal fi kaifiyatiz zikir wa fihi salah satu fusul. Ini sidin menulis kitab khusus cara berzikir. Kita tuh yang tahu ngumpati orang. Bahkan ada cuma ijazah. Nah itu. Tapi Syekh Saman ini bisi cara khusus. Satu, amma kaifiyatuhu bila ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu caranya macam-macam. Sini menyambut ini ada 3 pasal, ada 3 pembahasan. Nah lah ayyajlisal muridu as-sadiqu mutawajjihan biqulliyati ilallah ta'ala ba'da takhalli minal awsafiz zamimah wa tahalli bil awsafil hamidah. Cara pertama adalah seorang murid tuh ya tadi yang anak bertarekat duduk mutawajjihan, ini kemungkinan menghadap kiblat bujur. Nah, sebelum duduk itu at-takhalli itu dalam istilah tasawuf adalah membersihkan diri daripada sifat-sifat buruk. Itu satu takhalli ngarannya. Lalu yang kedua ada ngarannya tahalli. Tahalli itu adalah menghiasi diri dengan sifat-sifat baik. Nah, itu istilah dalam tasawuf paling minimal nang itu. Bilanya nang itunya ada beres, selanjutnya ngalih kayak itu. Itu sebutnya ini ringkasannya aja banyak benar. Cara sebut itu cara yang pertama lah.
Nah, lalu bab yang keduanya, cara yang sebutingnya, cara yang lain. Bi'annya jelisa mutarabbi'an mutatahhiran mustaqbilal qiblah. Ini banyak caranya, ini cara yang sebutingnya. Duduk mutarabbi'an tuh ya ini bersila. Duduk bersila mutatahhiran, sudah wudu, suci dari hadis kecil hadis besar, mustaqbilal qiblah, menghadap kiblat. Nah, kayak Pak Ale menghadap kiblat nih. Itu wadi'an yadaihi ala raqbatayhi. Tangan ini dianak di lintuhut. Nah, tuh. Mutrikan ra'sahu nadhiran ila surratihi. Melihat ke pusat berarti kayak ini nah. Kada melihat pusat kada maksudnya tunduk. Nah, lalu bilang akhidan az-zikra min sirratihi bil qalbi la bil lisan. Jadi zikirnya pakai hati. Nah, berarti berarti kayak ini. Nah kayak ini. Kali kalau kita mau dibijasa Allah membaca aja kadang lihat guru. Cuma itu kan caranya. Kayaknya ini belum tarik sama nih yang belain kayak itu nah. Kada pengajian umum karomah istilahnya itu. Jazibatan ila ummid dimag. Jazibatan itu ila ummid dimag tuh sampai ke otak. Kada tahu ulun gambarannya kayak apa tuh. Apakah kayak ini sampai usul itu atau sampai sakar kah? Kada tahu, cuma sampai ke otak bahasanya tuh. Itu ringkasannya aja. Ada lagi kitab sidin? Ada lagi. Ada. Nah, ini juga kitab sidin ada. Ngaran kitabnya adalah Tuhfatul Qaum fi Muhimmatir Ru'ya wan Naum. Ini kitab apa gerang? Ini kitab tentang Tuhfatul Qaum fi Muhimmatir Ru'ya wan Naum. Ini kitab khusus karangan Syekh Seman mengenai mimpi. Jadi di antara ulama-ulama di dunia ini, Syekh Seman ini ternyata adalah salah satu ulama yang kawam mentakwil mimpi. Ini orang-orangnya aja yang kawam mentakwil mimpi ini. Gitu. Bahkan kan kalau di dalam Al-Quran kita lihat di antara nabi-nabi itu yang diceritakan kawam mentakwil mimpi itu di dalam Al-Quran lah. Dalam Al-Quran itu adalah Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi yang lain adalah terkisah ada tapi kada banyak. Kayak siapa? Nabi Ibrahim. Ini yang kurban ini kan Rami benar. Yang ujar Nabi Ibrahim. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madza tara. Nah, berarti Nabi Ibrahim tahu tawil mimpinya. Kayak itu. Mungkinlah nabi-nabi ini tahu tawil mimpi, mungkin benar. Kayak itu. Cuma dalam Al-Qur'an ada banyak. Ulama Bang, ulama ya juga tapi kada seberatan ulama tahu tawil mimpi atau kada seberatan ulama betampai tahu tawil mimpi. Kayak itu. Belum bacaan sedikit nah, kita ambil apa nih berkatnya aja. Nah lah, wa'lam annal ghaliba fi alamil khayal as-sifatur ruhaniyah wa fil alamil mulk wasyahadah as-sifatul jismaniyah wa hiya dha'ifatun li baqai hukmil basyariyah fiha falau zala hukmuha wan salaka minha sahibuha sami'a khitabal haqq ta'ala min ghairi hijabin kama waqa'a li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj. Jadi ujar sidin ada ngarannya alam khayal. Ada ngarannya alam khayal itu adalah rohani aja. Itu satu. Lalu ada ngarannya alam mulk atau asyahadah itu as-sifatul jismaniyah ya yang ini kawa kita japai kayak itu. Nah, wahya dhaifatun li baqi hukmil basyariyah fiha. Nah, falau zala hukmuha wan salakha minha sahibuha. Jadi kalau yang ayam khayal sifat ruhaniyah itu nah apa yang ngarannya? Kawa dikendalikan. Nah, itu bahasa nyamannya. Itunya kaina kawa sami'a khitabal haq, yaitu kawa mendengar suara Allah Ta'ala min ghairi hijabin tanpa ada hijab. Itu kayak siapa? Kama waqa'a li nabiyina sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj. Nah, nabi itu mendengar langsung kayak apa Allah Ta'ala memberikan perintah.
Ini khusus Nabi Ija. Jadi yang selama hidup yang kawa berbicara lawan Allah Ta'ala itu dua aja nabinya. Nabi Muhammad, bahkan Nabi Muhammad itu langsung. Lalu yang kedua Nabi Musa alaihissalam. Nang lain bang, nang lain kada kisah. Bukan kada lah, kada kisah secara jelas kayak itu. Nabi amunya kada kayak apa? Nabi dapat wahyu. Nah itu bahasanya dibalik. Cuma yang dikisahkan dalam Al-Quran secara jelas benar Nabi Muhammad, Nabi Musa alaihissalam. Nah itu. Yang lain bang Nabi adalah pasti ada. Kayak Nabi Ibrahim kan ada kisahnya berbicara Allah Ta'ala yang tentang menghidupkan orang mati atau kada. Nah lalu kan Nabi Ibrahim disuruh manu burung di tetek ada itu. Jelas nabi-nabi itu kan dapat wahyu pasti ada dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir sampai ada jamnya nah nih tanbihun ini terakhir. Wa'lam anak samar ru'ya arba'atun. Jadi mimpi itu terbagi 4. 1 mahmudun zahiran wa batinan. Terpuji zahir batinnya. Nah itu kayak apa gerang? Kaman yara annahu yukallimullaha. Mimpinya bisa berbicara Allah Ta'ala. Luar biasa benar nih ini. Atau awil anbiya kawa wamandir lawan nabi-nabi. Atau awil malaikah fi sifatin hasanatin bikalamin tayyib. Dalam mimpi kau pandir Allah Ta'ala, atau kau pandir lawan nabi-nabi, atau kau pandir lawan malaikat. Nah fi sifatin hasanah, mimpinya itu bagus saja dan kata-katanya bagus. Misalnya mimpi tetamu lawan nabi, misalnya mimpi tetamu nabi, lalu dalam mimpi tadi nabi kira-kira udah bagus apa amalan. Misalnya dalam mimpi ya nabi banyakin baca Al-Quran. Nah misalnya kayak itu, nah itu bagus saja berarti. Contoh aja kayak itu contoh. Atau wakaman yara annahu yajma'u jauharan wa aqlan tayyiban min amakinis salihin muti'an li rabbih wa nahwi dzalik. Tamimpi tamu dato kalampayan beilang orang masjidin umpat makan. Nah itu mimpi baik kayak itu. Lalu yang kedua ada mimpinya bagus secara zahir bagus tapi mazmumun batinan, tapi secara batin itu kada bagus. Apa gerang? Kayak temimpi kasama'il malahi wa syammil azhar. Malahi itu alat-alat yang melupakan, alat-alat orang kalau di kita pikir klasik itu alat-alat musik bang itu. Ini temimpi lah, dan mencium bunga kembang dalam mimpi. Secara zahir bagus tapi batinnya itu kada bagus. Itu. Lalu yang ketiga mazmumun zahiran wa mahmudun batinan. Secara zahir itu kada bagus tapi secara batin itu bagus. Itu kayak apa gerang? Jar Syekh Seman itu kayak orang mimpi menikahi mamanya seorang. Itu secara zahir kada bagus, secara batinnya bagus sekalinya. Atau mimpi menyumbali anak. Mimpi kan menyumbali anak itu secara zahir kada bagus, tapi sekalinya itu adalah mimpi bagus. Nah, itu apa gerang? Takwilnya apa gerang? Nah, fa innahu yadullu 'alal wafa'i bin nazar wal hajjil akbar wa annahu yanfa'u mahu wa yuzawwiju waladahu wa yuwasil ahlahu wa yaruddul amanat ila ahliha. Jadi bilanya ada temimpi menikahi mama atau menyumbali anak, itu takwilnya lah, pilihannya nah. Kawa menjalankan amanah, kawa menunaikan nazar. Misalnya ada yang bernazar, bilanya aku dapat duit, bila tanah payu umrah, kabul tuh bisa. Pas temimpi. Misalnya bernazar, malamnya temimpi, kabul bisa nazarnya. Nah kayak itu modelnya. Ataunya pas Haji Akbar tahun ini nah, Haji Akbar kayak itu, karena hari Arafahnya hari Jumat di sana kayak itu. Lalu yang terakhir keempat mazmumun zahiran wa batinan. Ini secara zahir kada bagus, batin kada bagus. Kayak apa gerang? Di wadah kita nih lain lah. Kaman yaro anna hayatan ladaqathu au naran ahrakathu au sailan gharraqahu au hudimat daruhu au inkasarat asjaruhu.
fa innahu yadullu ala hammin wa naqdin yahsulani lahu wallahu a'lam. Mimpi buruk zahir dan batin itu kayak apa? Diigut ular di sini tulisannya. Nah. Lalu dibakar api. Mimpi lamas tinggalam. Mimpi dirubuhi bangunan. Mimpi dirubuhi pohon. Nah itu mimpi kada bagus. Kalau sesuai hadis Nabi, mimpi kada baik itu jangan dikisahkan satu, lalu yang kedua beludah ke sebelah kiri. Ada yang auzubillahi minasyaitonirrajim ya. Nah, tidak. Sebelah kiri. Ini bilanya langsung terbangun. Bilanya kada langsung terbangun kan, bilanya bangun atau. Kada ingat lagi jar mimpinya bagus saya dah. Kada ingat lagi, ada mimpi buruk ada yang lagi. Nah, itu. Terakhir benar. Sanad keilmuan ke Syekh Seman. Ini ulun ambil dari sanadnya dari ading guru Bahit yaitu guru Abdussalam. Sidin mengambil dari Abah Sidin guru Ahmad Mughni. Lalu mengambil dari Abah lagi yaitu atau Kai Sidin yaitu Syekh Ismail, mengambil lagi dari Nang Abah ngarannya Syekh Muhammad Tahir, mengambil lagi dari Abah Sidin ngarannya Syekh Syahabuddin, mengambil lagi dari Abah Sidin yaitu Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi para kaja guru Bahit atau guru Abdussalam ini lawan Datuk Lampayan. Ada guru Ahmad Mughni, Syekh Ismail, Syekh Muhammad Tahir, Syekh Syahabuddin, Datuk Lampayan 5 aja. Lalu Datuk Lampayan langsung mengambil dari Syekh Seman Al-Madani. Ini salah satu paling parak sanatnya. Langsung mengambil lawan Abah Kai Datuk itu langsung lawan Syekh Seman. Kita bertahlil, Bro.